Guys, magbaligya ko Pinoy balot, guys. Pinoy balot. Pinoy balot. Pinoy balot. Perang Pinoy. 15. 10. Oh, Ang balot. tag 20. Ah. Balay. Magpalit mag Pinoy balot. Tag 15 lang. Testingi. Testingi. Agkong itlog karon. Testingi. Ay, sa mana? Testingi lagi. Tanawa, tanawa ha. Pinoy balot. Ay, kinalag. Nag-vlog. Pinoy balot. Tag 15 lang na. 15 na, 15. Taran, Pinoy. Oh, palit Pinoy, oh. Now. Pinoy mo, di Pinoy. Nagriham. Nagriham par ba? Gambot. Nagtinaong ko. Gingay mo, Nikit. Na, tanawa, 15. Tami, baya ni. Tilawi, ti. Tilawi, ba? May nalang mahalinan siya. Nag-inugo ni ko. Nalati, tanawa, ti. Inya na lang, inya. Inya, bayari lang. Inya pa, inya. Inya na lang. Bantay na, mara ko kanang sod, lina ka sod. Katula ko. Ay, salamat. Nahalina na gid ko. Na. Isaw nila. Pinoy balot. Na si Andrea dito. Pinoy balot. Ay, Pinoy balot ba? Pinoy man ang yang sidlanan na. Yang sidlanan. May balot. Ay, kakit. Wali. Andrea, Oh, mara. bayari o 15. Graham.